Aruba awe nos ta na Golfweg. Golfweg ta un kaminda ku bo ta sali for di Nijhofstraat bin sigui stret bin ariba bin direkshon pasa tigi pa norte Kia bin ariba Golfweg y nos ta kinan pasobra nos a haya yamada di diferente persona na San Nicolas con preocupacion y pa soluciona e problema aki mi ta kere lo ta bon pa manda un ploeg of mas cu un ploeg na Golfweg bin atende cu e limpieza, no solamente e limpieza pasobra tin basta sushi benta rond pero tambe e matanan ku ta kai riba kaminda. Anto, esei ta un dje motibunan ku nan a yama nos, pero ora ku nos yega akinan nos a mira ku tin mas kos ku tin ku wòrdu hasí. Apart di e matanan ku ta krese riba kaminda i ku ta bira un peliger pa tráfiko i un área kaminda, tambe ta un zona ku hopi turista ta pasa ariba e kaminda aki, turista, lokal, tur hende, tin hende ta jòki banda, etsetera, train na pia tur dia. Anto e ora ei nos a haya e petishon pa por fabor trese esaki na konosementu di e personanan konserní, departamentonan konserní, kisas DOW, City Inspector òf tambe Bureau City Inspector òf tambe Selimar, si nan por manda un di nan plugnan den e área aki pa asina kòrta e matanan aki i laga espasio pa evitá peliger no solamente pa tráfiko pero tambe pa e hendenan ku ta frekuentá aki banda. I den mesun rosea hasi un limpiesa tambe pasobra meskos ku aki tin mas kaminda ku tin sushi bentá ariba e ruta aki. Ta sushinan ku a wòrdu bentá dor di hendenan mes, sakonan yená di sushi etsetera. I tambe na e subida di sero na final di e golfweg mas y abanda despues cu bo lora banda di e golf club cu tin mas pa norte aya e vangrail tambe ta totalmente putri totalmente putri cai cual tambe e tin un motibo pakico nan a pone e vangrail pasobra den pasado autonan tabata cai for di e sero aki y a dicidi pa evita peliger pone vangrail pero cu tempo e salpeter a kaba ku tur kos i e ta un peliger einan pa esnan ku ta move banda, no solamente na pia pero tambe den outo. Lo ta bon pa instansianan konserní hasi un clean up den Golfweg, un zona na San Nicolas ful patras pero tambe un zona ku hendenan lokal ta usa i tambe turista tambe ta frekuentá aki banda. Ban dal un clean up den e área aki, Selimar, Bureau City Inspector i tambe DOW, un di boso plugnan mester por yega akinan pa tune un kòrtá di mata kompleto, pasobra nos a haya mata p'esei, i piki sushi i e resto di vangrail i tambe un container tur mahos putrí ku a kai den otro un tiki mas pa nort aki tambe ta kosnan ku bosnan por fix i laga e zona aki na San Nicolas un tiki patras pero hopi frekuentá pa lokal i turista dun'é un un bunitesa nobo un limpiesa i asina e pagadó di belasting ku ta yama nos tambe e ora ei nos a kumpli ku loke ta nan deseo pa e nan zona aki banda Golfweg wòrdu atendí i haya un limpiesa total. Mi ta huntu ku Bendy Lee, Nelson Andrade direktamente for di San Nicolas.